Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Kopengagenge Danimarkada Avropa Birligi Şurasınıñ reisligini resmiy sürette başlağan künü keldi. Açılış merasiminde qıraliçe çifti, Daniya ükümeti nazirleri, em de Avropanıñ diger memleketleriniñ vekilleri iştirak ettiler. Reisliginiñ esas şiarı Deñişken dünyada küçlü Avropa. Bu devirde Danimarkanıñ esas vazifeleri böyle belgilendi, Avropa Birliginiñ mudafaa imkânlarını pekitmek, Ukrainağa yardım etmek, Rusiyeniñ agressiyasına qarşı turmaq. Danimarka endi Ukrainanı ağır tehnikanen temin etti, aviatsiya koalitsiyasına qoşuldı, F 16 uçaqlarını Ukrainağa yolladı. Kyiv ve Kopengagen de birlikte silâ çıqaruvnı başlaylar. Є кілька елементів посилення обороноздатності України, окрім питання євроінтеграційне, вони зрозумілі нам. Ми будемо працювати сьогодні, говорити щодо кластерів, коли ми можемо їх відкрити. Технічно ми підготували, готові до відкриття трьох кластерів. Ми хочемо відкрити зараз один кластер найближчим часом, але ви знаєте, що є політичні блокування, виключно політичні. Ми будемо сьогодні проговорювати це з партнерами. Ukraina tarafı Vladimir Zelenskiy ve Donald Trump arasında ola bilecek telefon subetine azırlıq başladı. Toplaşuv Ukrainağa silâ yetkizüvniñ toqtatılğanı aqqında resmiy ilân etilmezden evel azırlana. Financial Timesnıñ malümatına köre, subet yarın ola bile. Bunınen beraber, Pentagon Ukrainağa yardımını bermek içün arbiy yardım strategiyasını közden keçire. Trump, Vyetnamdan kelgen mallarğa, hususan üçünci memleketlerden kelgen tranzitke yañı tariflerni de ilân etti. Bu onıñ Amerika Qoşma Ştatları içki bazarını qorçalamağa yönelgen yañı iqtisadiy siyasetiniñ bir qısmıdır. Rusiye Poltava, Odessa ve Hersonğa ücüm ete. Poltavada raketa TTK merkeziniñ binasına uruldı. Ölüler bar, eñ azdan 11 yaralı. Odessada dron doquz qatlı binağa uruldı, beş adam yaralandı, olarnıñ arasında eki bala bar edi. Hersonda dron bir adamğa ücüm etti, o ağır yaralandı. Yerli akimiyet emiyetli yıqıntılar olğanını haber ete. Rusiye er kün tınç sakinlerni terror ete, halqara uquqnıñ bütün normalarını boza. Kiyev, 29 iyünde ava ücümini çetke çekkende elâk olğan qaraman uçucı Maksim Ustımenkonen sağlıqlaştı. O, duşmannıñ yedi avia nişanını urıp tüşürmege muvafaq oldı. Uçaq zararlandı, lâkin uçucı soñki daqqağace uçaqnı qasabadan uzaqlaştırmağa tırıştı. O, çıqarıp olmadı. Ustımenko ukrain askerleriniñ fedakârlığı ve qaramanlığı timsali oldı. O, başqaları içün canını bergen insan olaraq hatırlanacaq. İşğal etilgen Lugansknıñ merkezinde patlav olıp keçti. Sanki dersiñ şeerniñ sabıq başı Manolis Pilavov elâk oldı. Rusiye matbuatı patlatıcı madde onıñ eviniñ qapusı yanında qoyulğanını bildire. Ondan ğayrı, daa üç adam yaralandı. Pilavov 2014 senesinden başlap şeer aydutlar tarafından zapt etilgen soñ, sanki dersiñ Lugansk idarege yolbaşçılıq ete edi. Ukraina havfsızlıq hızmeti onı çoqtan berli qıdıra edi. Bu soñki vaqıtlarda işğalcilerniñ eñ yüksek seviyedeki likvidatsiyalardan biridir. Ukraina havfsızlıq hızmetleri Lipetsk vilâyetinde Rusiye silâları içün batareyalar çıqarğan zavodğa ücüm etti. Müessise territoriyasında patlavlar eşitildi, istisal toqtatıldı. Şimdi zararnıñ kölemi baqıla. Bu Rusiye Federatsiyası territoriyasınıñ terenliklerine mudafaa müessiselerine yapılğan birinci ücüm degil. Böyle areketler Rusiyeni resurslarnı tamirge ve qaravullığını pekitmege sarf etmege mecbur ete. SBU qayd ete ki, Rusiye tecavuznı toqtatmağance ücümler devam etecek. Novoçeboksarsk şeeriniñ üç sanlı koloniyasında Qırım siyasiy mabüsi Arsen Abhairovnıñ sağlıq alı fenalaştı. Onıñ damarlarında ve tişlerinde ciddiy problemalar bar, tedaviylevi yoq. Bu arada Seyran Saliyevni kene de Tula vilâyetindeki koloniyadaki SİZOğa avuştırdılar. O, üç ay ardı-sıra izolâtsiyada tutulmaqta. Daa eki siyasiy mabüsniñ, Seytumer Seytumerov ve Amet Suleymanovnıñ qorantaları olarnen eki aydan ziyade bağlanıp olamaylar. Rusiye apishanelerinde Ukraina vatandaşlarınıñ aqlarına sistematik sürette riayet etmemesi devam etile. Ukraina mahkemesi Sevastopol, yani Aqyar samooboronası qanunsız silâlı şekiliniñ azasını uzaqtan yedi yılğa qadar mahküm etti. 2014 senesi o Putinge açıqtan-açıq Qırımda ruslarnı qorçalamaq ricasınen muracaat etti. O, Ukrainanıñ devlet sıñırını deñiştirmege çağırğan mitingler de teşkil ete edi. Ukraina prokuraturası onıñ qanunsız silâlı şekillevlerniñ faaliyetinde iştirak ettigi aqqında isbatladı. Üküm, işbirlikçilerni adaletli cevapqa tarttıruvda daa bir adımdır. Ukraina, yarımadanıñ işğal etilmesine isse qoşqanlarnı sistematik sürette cevapkârlıqqa çeke.